Zan no dilam, malore dilam, ar kessú nai baki. Ma boinor izzoti sailam, decor hókor lagi. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 26 tarík Disembor 2024, bicíbbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot zalem terrorist Mog bagi Ruáingga ókkolor uore gorédde ar muhajiri Ruáingga kemor mazé Ruáinggar somajor bútore ódde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eéde, Arkanot asé dé Ruáinggar freedom fighter adde zalem terrorist Mog bagir dormiyanor mazé, hás gorí Mongdu adde Búsdongor elakar mazé lagatar mukabela ókkol óat asé. Goto 25 taríkor din házoinnar thaimor mazé Mongdur uttore Tombru, Laya, Meder elaka loi Turaingor rastar mazé aró uggúa bári mukabela óiye dé yián groundor local report zana giyé. Ar mukabela íba Ruáinggar freedom fighter hoiyeggúa foijjonto dhái ambush boiyaré ehón zalem terrorist Mog bagi Bangladecóttu sóru saman loi endila truck bóri bóri ana zana gorédde héndila wokto loi óiye dé yiáno report zana giyé. Yar baade aró lagatar 2 gónta foijjonto mukabela jari accíl. Dunú dhákottú hátiyar ókkol bicí bicí maijjé. Yar baade hoiyek zon foijjonto Mog bagi hálak óiye, ar kessú dái giyé goi dé yiáno local reportottú zana giyé. Héndila aró oinno oinno zaga ókkolor mazé lagatar Ruáinggar freedom fighter adde Mog bagir dormiyanor mazé mukabela ókkol jari asé dé yiáno zana giyé. Yar baade dusra zoruri hóbor eéde, Bangladecór muhajiri Ruáingga kemor mazé goto hailla biínna 9 baze lóti duijja 1 baze fán zibá Ruáinggar uggúa dhoóñr program óiye, hás gorí Arkanor azadilla Ruáingga koumor hókolla tamám tobkar manúic ókkol ekkattha óiyaré, muttafek unite óiyaré uggúa Ruáingga koumi awaz niyalaiyé duniya bórot. Ze awaz bicí mozbut, strong, difa illa bóliyaré, ducmonor mukabalalla bóliyaré. Ar íbar mazé hé tobkar manúic ókkol házir óiyaré program íbaré anjam diyé. Yiánor asór foila cúrur mazé hás gorí e zalem terrorist Mog bagi ókkolóttu foijjé. Zeéñtte program íba social mediat niyolibar fúañti fúañti e zalem terrorist Mog bagir media ókkolót ar Mog bagir endilla kessú account ókkolor mazé uskai diya zalemi hotábattára ókkol lekí lekíyaré commentor mazé dedde asé. Yar baade e program íbaré hoto dhilla rong loiyaré e zalem Mog bagiye nozor andaz gorér. Kiyólla e zalem terrorist Mog bagir Mog zatir sínar mazé tir foijjé fán foijjé e mozbut strong awaz íba. Yíanolla bóliyaré obordac óiyaré bicí dhoilla comment ókkol gorédde asé. Yar baade Ruáinggar somajor bútore yó e program íbar asór bicí foijjé, bolke 92% foijjonto ehón endilla dahá zadde asór óiye, maincór dilot laiggé, fottí zone positive thinking, motolob dilor bútore zofedde báfa sinta ókkol zahér gorér. Hás gorí Bangladecór muhajiri Ruáingga kemot óti ar dec bidecór mazé Ruáingga communityr bútore bála ekkán asór óiye. Motolob yiánoré mukammol tor uore zendilla hoiyé héndilla ói faribálla bóliyaré beggúlun intizaror mazé ar ekzonor sáñt arekzone diyaré zendilla ekkán strong mozbut awaz niyoli aiccé, yiánoré borkarar Ruáingga communityr mazé rakíbolla ar zendilla hotá héndilla amolot foóñsibálla bóliyaré beggúlunor nozoriya. Yar baade zoruri hotá óilde kessú Ruáingga communityr bútore ódode program íbaré ar íbar mazé ze Ruáinggar ekkán ittifak unity ói aiccé yiánoré borbad dibálla ódode fúañti fúañti e zalem koumi ducmon ókkolóti Mog zati Mog bagir dóilla kessú Ruáingga ókkoló e program íbar fisá foijjé borbad di felaibálla. Gotá háilla program íbar mazé Ruáingga koumor bútore sairgúa revolution dhái asé dé, héndilla nam loiyaré sair dháiyottú sairjon nomaindegi goríbálla program íbar mazé alok alok thaim diyé, fottí zone hotábattára hoiyé. Ehón ducmon siríf fisá foijjé dé Ruáinggar freedom fighteror torfóttu zibáye nomaindegi loi hotábattára hoiyé, e hotá iínor Asor fura duniyar mazé asé dé Rohingyar dilot laiggé, hás gorí muhajirin Rohingya kemor mazé, yar baade ducmonor dilot laiggé. Yíanolla bóliyaré ehón siríf ódode hámicár dóilla kessú Rohingya koumor zalem koumi gobdar ókkol fisá foriyaré, zibáye Rohingyar freedom fighteror torfóttu hotábattára hoiyé, híbar góror mazé mogorifor baade zaiyaré etek goijjé goi, ar gór-duaroré nuksan foóñsaiyé, ar híbaré yó lot faile nuksan foóñsaibar niyot loiyaré kessú gunda ókkol zaiyaré e perecani yián goijjé. Yar baade kessú Rohingyar nami dami mocohúr ekthibis lidar ókkol ziín bidecór mazé táke, héndilla kessú Rohingya ókkolóttu yó asór foijjé. Asór foribár fúañti fúañti ítara yó golot nozoriya ókkol nize foijjé dé elómottú, talimottú nizor hát loiyaré lekíyaré sócal midiyar mazé héndilla hodún hálot hoór gorér dahár. Ziín hóriré mari bouwóre cíka fán goríyaré negetive thinking ókkol duniyar muúntu zahér gorér. Hétolla iín óiye dé ódode ducmon ókkol zalem terrorist Mog bagi Mog zatilla bóliyaré bol ísafe ói aiyér. Kiyólla duniyar mazé taakot hóde híyan uán ezzone zahér goijjé, 10 zon híbar sáñt diyaré dhendhá hottú bandhá hottú agottú muúntu taakot boniyaré tíaiyé, yíanoré hóde taakot. Hétolla hoóide kitabor mazé fottí uggúa sámajor mazé, fémilir mazé, hándanor mazé endilla manúic uggúa zorúr táke, zibáye nizor apnalla hásolla bóliyaré háñsorot goré, mogor manúic íbaye ar zonor zuta boiyé. Yá yó ódode Rohingya koumor bútore ódode héndilla. Yar baade aró ze manúiccár hotá tokorir guccár sáñte goré, manúic íbar tokorir córmindegir sáñte hótom gorá foré, héndilla kessú goto háilla purogaramor mazé yó zahér óiye. Ehón sámajor bútore híinoró asóror. Hétolla hoóide kaid ókkolé hók hotá hoóiya ducmon, misá hotá hoóiya fúañijja dustóttu aró lakó gunná behétor. Yar baade zoruri hóbor óiye dé, zalem terrorist Mog bagir torfóttu aró ekkán elannama jari goijjé. Elannama yíanor mazé hoódde, ehón zibá military council hókumot Arkanor mazé asé, hítara joldittú joldi dola botha tuliyaré istifá dibolla ar luwang goríbolla. Arkanor mazé military council hókumot ziyót ziyót asé, híyantu híyantu ar luwang goríyaré selendar dibolla, zodi zeto joldi goré héto joldi nizor hándanor mazé, fémilir mazé wafes zai faribóu. Nizor egana gucthí loi sóiyi salamot mili faribóu. Yar baade noiya bosóror mubarek ibá lot faibóu. Zodi endilla nogorédde óile nuwa bosóror mubarek din lot nofaibóu hén hoi Mog bagir zalemor sordar Tomi Nengeye en toónoré háwala diyaré ar ehón ehón ziín military councile endilla Arkanor mazé muktalif zaga toón ókkolor mazé nuwa military ókkol mutayem gorér hítarar namor mazé e mesej yián diyé hoiyaré Mogor midiya ókkolor mazé lekédde asé. Aró Tomi Nengeye hoódde kanun Mog bagittú yó asé, ar fáisala juwab hondilla diya foredde híyanor taakotó Mog bagittú asé hén hoiyó hóbordar gorí hoiyé dé yían Mog bagir midiyat leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arókkan zoruri hóbor óiye dé, Arkanor capital city Aikkafor mazé lagatar military council hókumote endilla kessú eleka fara ókkol ehón nuwa gorí arekbar tuli der, ziín hás gorí beci issá Mog fara ókkol. Yíanolla bóliyaré Mogor midiyat ar Mog bagir torfóttu Mogor midiya loiyaré híinor mukabela gorát asé. Ar ziín fara ókkol tuli der, híinor mazé accíl dé gór-duar ókkol báñgi feler. Ziín 21 tarikor din hóbordar goijjé, 23 tarikor din niyalai diyé, yar baade aró ordar diyé dé, fara ziínor mazé manúic ókkolóre niyalai diyé, híinor mazé dubara dahél noóibolla, zodi uggúa kutta foijjonto dahél ódde óile farar mazé hótara asé hén hoiyaré yó ordar diyé bóliyaré yó Mogor midiya ókkolót lekédde ettú zana giyé. Aró zar gór taré báñgibolla bóliyaré ordar diyé, mogor zar gór te nóbañe, yíanolla military council hókumote tamam gór beggúlun báñgi felaiyé hén hoiyó leikké dé asé. Yíanolla ziín fara tulí dedde Mog ókkol asé, hítara military council loi mukabelar mazé nofaribó dé yíanolla nizam mari táikke. Yar baade ehón hé decóitta Mog híine saádde joldittú joldi Aikkaforé yó Mog bagiye kobza goríyaré military counciloré Aikkafottú niyalai di félaibolla héndilla kúaic raikké hén hoiyó Mog bagir midiyat leikké dé ettú zana giyé. Ehónor ottór mazé hás gorí Ruáingga bái boinnán tinnán hotá zorur yad rakíba. Honíkkoré faida gorí nofaillé nuksan nogoijjó. Kúci di nofaille perecani nodiyó, taarif gorí nofaille burai nogoijjó. Hókkor sáñt di nofailleyó baatolor sáñt loi noddo. Buzíyé Rohingya báibinan beggúnoré. Assalamu alaikum.